Al-an hari ini kita masuk tajuk baru, yaitu isim tafdil. Muka surah 186. As-safhah mi'ah sitah wa thamanun. Ismut tafdil. Okay. As-safhah mi'ah 100 sitah wa thamanun. Oke. Ya, 186. Oke. Dah semua dah nampak dalam skrin ni? Oke, masuk boleh? Oke, baik, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Isim tafdil. Ini bahasa Arab juga, dia diambil nama yang sama, ismut tafdili. Ismut tafdili, isim tafdil. Apa itu isim tafdil? Kalau secara bahasa, isim tu benda, kata benda, tafdil tu utama. Ya, utama atau fadilah. Kalau kita ingat perkataan fadilah, maka fadilah ni yang berhormat atau yang utama. Apa itu isim tafdil? Ialah kata benda atau isim yang bermakna lebih atau paling. Dia lebih dari yang lain, maka dia disebut isim tafdil. Atau paling daripada yang lain, maka disebut isim tafdil. Contohnya, akbaru, yang maha besar artinya, atau lebih besar. Ini merujuk kepada sifat Allah. Allahu Akbar. Maka Allah adalah maha besar. Ada lain, akbar juga untuk benda boleh. Contoh, rumah lebih besar. Maka rumah itu akbar. Ya. Al-baitu akbar. Oke, boleh? Oke. Akbar ya. Akbar ni merujuk kepada sifat Allah, nama Allah, Allahu Akbar, yang maha besar, dan juga dia boleh digunakan untuk yang lain. Kata yang lain, contohnya al-baitu akbar. Rumah itu lebih besar. Al-masjidu akbar minal musalla. Masjid lebih besar daripada surau. Itu al-masjidu akbaru minal musalla. Itu. Jadi isim tafdil dia lebih artinya. Ya. Yang kedua contohnya ahabbu. Ahabbu artinya lebih disukai. Lebih disukai. Asal perkataannya adalah apa? Ahabbu. Kalau akbar kita tuliskan asalnya apa? Kabirun. Kabirun itu besar. Kabirun. Maka bila ditafdilkan, diutamakan, dia menjadi lebih besar, maka bahasa Arabnya adalah akbar. Dengan tambahan apa? Hamzah di depan. Hamzah di depan ini tandanya lebih. Dan juga dia tak boleh berbaris tanwin, dia kena baris satu saja, ya. Baris depan saja. Tuh. Dia tak boleh menggunakan tanwin, ya. Isim tafdil cirinya adalah tidak berbaris tanwin
Tanwin. Nah, tanwin itu mana? Tanwin itu fathah tanwin, ya. Fathah tanwin, dhamma kasrah tanwin, dhamma tanwin. Itu tanwin dia tak digunakan dalam isim tafdil. Nah, dia tak perlu menggunakan tuh. Maka itulah ciri daripada isim tafdil. Di dengan hamzah Nah, ini apa nama? Saya tambahkan diawali dengan hamzah dan tidak berbaris tanwin atau Oke, contoh kita merujuk kepada contoh yang kedua. Ahabbu artinya lebih disukai. Asalnya apa? Kenapa dia boleh menjadi ahabbu? Asalnya adalah hubbun. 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 Hubbun itu artinya suka, cinta, ya. Suka atau cinta, maka bila dia diutamakan atau dilebihkan, lebih cinta kepada sesuatu. Ahabbu ila ummi, saya lebih cinta kepada ibu saya dibandingkan dengan yang lainnya, maka ahabbu menjadi. Kalau hubbun itu cinta saja. Itu tambahannya adalah a di depan dan baris yang belakang satu. Tidak boleh tanwin. Oke. Contoh yang ketiga, atqa. Ya, atqa. Nah, kita baca bawah sedikit karena qa itu barisnya panjang tapi guna ya. Nah, lain dengan qa yang panjang dengan baris alif, maka kita baca tinggi atas, ya. Atqa tuh. Tapi kalau di sini bawah kita baca atqa, rendah bawah, ya. Oke, artinya apa atqa? Artinya adalah paling bertakwa. Nah, berarti dia tafdil, ada paling di sini atau lebih bertakwa, paling bertakwa. Al abu atqa minni. Ayah lebih bertakwa daripada saya. Atau maka atqa di sini adalah isim tafdil. Apa asalnya? Atqa bertakwa satu saja. Apa biasa? Bertakwa biasa. Apa bahasa Arabnya? Takwa. Takwa, ya. Sama. Nah, takwa sama, ya. Bila dia menjadi tafdil atau dia diutamakan, dia dilebihkan, maka menjadi atqa. Nah, di sini ada pertukaran, ya, huruf. Waw dia tak ada, ya. Atau atqa, takwa. Jadi kata takwa. Takwa ni takwa, takut. Kalau atqa lebih bertakwa atau paling bertakwa. Jadi ada tambahan di sini hamzah di depan dengan qa, tak boleh tanwin. Atqa. Oke, ini contoh
yang yang ada dalam kitab saya salin sini. Nanti akan kita jumpa lagi mungkin perkataan-perkataan lain yang boleh kita rujuk sebagai ciri daripada atau contoh daripada isim tafdil. Terutama yang sifat ya. Sifat ni boleh kita tafdilkan semua. Kecil, soghirun, lebih kecil boleh kita jadikan tafdil. Asghar ya. Asghar. Apa lagi? Luas, wasi'un. Lebih luas, ausa. Bersih, bersih, nadifun. Lebih bersih, andof. Maka akan ditambahkan a di depan. Karena apa? Karena dia isim tafdil hanya ada satu wazan. Isim tafdil hanya ada satu wazan saja. Bentuk satu bentuk. Apa bentuknya? Af'alu. Ini bentuknya. Wazannya adalah af'alu. Wazan itu bentuknya. Jadi tak ada bentuk yang lain macam sighah mubalaghah, macam yang kita belajar sebelum ni sifat musyabahah dia ada 10 bentuk ya, sifat musyabahah ada 10 juga 12 ya. Itu maka untuk isim tafdil hanya satu saja, af'alu wazannya. Itu yang isim tafdil yang secara umumnya dia berbentuk af'alu. Tidak boleh berbaris dan tanwin. Oke, ada soalan untuk isim tafdil nih, untuk penerangan isim tafdil? Nak tanya. Ya. Jadi tak atwa tu dia hujungnya bukan baris depan kan? Jadi kecuali lah tu. Kecuali. Ini kecuali dia karena ada huruf ilat di sini ya. Ada mat alif maksurah, ada ya itu yang tak berbaris tu, maka dia bertukar menjadi dia menghilangkan waw yang di sini hilang kan. Maka ini pengecualian saja untuk takwa dan sejenisnya. Isim tafdil ni dia mesti sifat. Dia sifat. Dia merujuk kepada sifat. Asalnya sifat, kemudian ditambah dengan alif di awal tu ada di isim tafdil. Ya. Sifat. Panjang, sifat yang itu panjang tu tawilun. Ya, boleh kita jadikan panjang tersebut lebih panjang. Jadi atwal, ya, atwalu. Tawilun atwalu. Kita tengok latihan dulu. Oke ya. Ada soalan lagi untuk keterangan isim tafdil nih? Dulu waktu kita belajar ini alif peranan ya dah menunjukkan alif peranan alif adalah lebih. Jadi tak cakap isim tafdil. Dulu lah waktu kita mula-mula belajar. Ya. Tandanya lebih tu dia dilebihkan alif, tambahkan alif di depannya. Ya. Mula-mula. Sekarang namanya isim tafdil. Nama daripada tambahannya adalah isim. Ya, isim tafdil. Oke. Tapi ada beberapa isim yang tidak berubah bentuknya bila ianya menjadi isim tafdil. Semisal
khairun dan syarrun. Khairun ini artinya baik. Kalau lebih baik tetap dia menjadi khairun. Syarrun dia buruk. Artinya kalau dia lebih buruk dia menjadi syarrun juga. Nah, itu untuk isim tafdilnya dia tetap tidak berubah. Tidak ada alif. Dia tak ada alif. Tidak ada alif. Nah, Ya. oke ya. Kita ke contoh isim tafdil. Ustaz nak tanya. Ya. Ustaz nak tanya. Ya, boleh. Okey, dalam bahasa Inggeris kita ada good, better, best. Dalam bahasa Inggeris. Jadi dalam bahasa Arab ada tak macam ni? Ada ya, ini tafdil nih. Good. Good, best. Nah, itu ya. Tapi dia hanya dua saja, dua tahapan. Kalau dalam bahasa Arab dua saja. Dalam bahasa Inggris ada 3 kan? Bahasa Inggeris 3. Nah, good, better, best. Best. Ya. Nah, kalau bahasa Arab hanya 2. Baik dan lebih baik saja. Betul. Nah, lain dengan bahasa Inggris. Isim tafdil ya? Ya, dinamakan isim baik. tafdil. Baik dan lebih baik. Baik dan lebih baik. Okey. Oke. Takwa lebih takwa. Suka lebih suka. Okey, terima kasih. Ya. Ada lain? Contoh isim tafdil dalam Al-Quran yang ada dalam kitab tu. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Surah Al-A'la ayat pertama. Artinya sabbih, sucikanlah. Sabbih ismi, sabbisma, sucikanlah nama Rabbika, Tuhanmu, Al-A'la, yang maha tinggi. Maka di sini perintah sabbih ini perintah ya. Fi'il amar, sabbih fi'il amar, sabbih. Nah, bersambung dengan ismun, maka menjadi sabbihi, dihidupkan hak tu. Ya, sepatutnya asalnya dia adalah sabbih. Mati. Bila berjumpa dengan isim, maka dia dihidupkan. Sabbihis ma Rabbika, Tuhanmu, Al-A'la. Maka di sini nampak ada isim tafdil. Apa isim tafdilnya? Yang dimulai dengan hamzah. Al-A'la. Al-A'la. Ada al ni. Al-A'la ya. Tafdilnya Al-A'la. Artinya apa? Yang maha tinggi. Yang maha tinggi. Jadi Allah mempunyai sifat yang maha tinggi. Asmaul Husna, Al-A'la. Nah, jadi dia lebih tinggi daripada yang lainnya. Kalau untuk benda yang lain boleh tak? Boleh. Al-A'la jadi lebih tinggi. Twin Tower tinggi, tetapi ada yang lebih tinggi lagi sekarang. Apa tuh? Bangunan yang lebih tinggi lagi ada lagi. Maka Al-A'la dia boleh disebut A'la. Ya. Jadi asal daripada Al-A'la ni apa? Al-A'la artinya yang maha tinggi. Sifat yang asalnya adalah tinggi. Apa tinggi dalam bahasa Arab? Ala. Kita buang hamzah. Tinggi dalam bahasa Arab aliyun.
Aliyun atau ala. Aliyun tinggi. Ditafdilkan menjadi a'la. Aliyun tinggi, lebih tinggi menjadi a'la. Oke, boleh? Contoh yang pertama boleh? Boleh. Jadi Sabih itu dia tu isim tak sabih. Sabih itu bukan isim. Dia apa? Sabih ini fi'il amar. Fi'il amar. Sabbaha. Sabbaha yusabbihu. Sabbaha yusabbihu. Fi'il amarnya sabbih. Mati di belakang hak tu dimatikan. Tetapi di sini dihidupkan karena jumpa dengan isim. Terima kasih Ustaz. Oke. Sama-sama. Oke, yang lain? Al-a'la ya. Yang pertama al-a'la, a'la. Asalnya aliyun. Aliyun tuh biasa, sifat yang biasa. Bila diutamakan menjadi a'la. Contoh yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Wal akhiratu khairu wa abqa. Wal akhiratu, sedangkan kehidupan akhirat, khairun, adalah lebih baik, wa abqa, dan lebih kekal. Maka kita nampak di sini ada perkataan lebih. Kita kalau tengok terjemahan ada lebih, maka dia menjadi tafdil. Lebih baik, lebih kekal. Lebih baik, apa bahasa Arabnya? Khairun. Lebih kekal. Apa lebih kekal? Bako. Bako. Tidak bako. Kita bako. Mana kita tunjuk kita bako. Bako ya, wa abqa. Abqa ya. Abqa. Khairun sama khair. Dia tafdilnya sama. Sifat yang biasa pun sama. Khair tetap. Baik. Baik ataupun lebih baik dalam bahasa Arab sama khair. Manakala abqa. Abqa adalah isim tafdil daripada apa asalnya? Abqa itu apa asalnya? Abqa. Ini sama bentuk yang contoh yang ketiga tadi. Yang mula-mula tuh saya sebutkan. Atqa di sini. Maka asalnya adalah baqaun. Baqa itu kekal, sifat Allah tuh. Sifat 20 kita biasa belajar, ada yang belajar sifat 20, maka Allah wujud, qidam, baqa. Tuh. Baqa itu kekal. Tuh.
Maka di situ baqa adalah sifat yang biasa. Nah, bila dilebihkan atau ditafdilkan menjadi abqa. Dalam ayat ni semua isim 3 perkataan. Walal akhiratu isim semua. Jadi jumlah ismiyah. Tak ada fi'il terus. Khairun tu isim apa sifat musyabahah? Khairun tafdil. Khairun. Khairun Tafdil yang tidak berubah. Tak, maksud saya ni isim apa? Isim apa? Oh, isim apa? Isim sifat. Yang kita belajar itu musyabahah tu. Musyabbahah. Adakah dia masuk musyabbahah? Fa'lun. Dia bawa wazan fa'lun. Fa'lun. Tak masuk. Tak masuk. Tak masuk. Itu fa'lun. Dia sifat musyabbahah itu adalah apa? Menyerupai isim fa'il. Jadi dia macam orang. Kalau khair tak boleh kita jadikan orang karena baik ya. Kalau sifat musyabbahah, kenapa sifat musyabbahah? Namanya sifat musyabbahah artinya sifat apa yang menyerupai orang. Pelaku boleh menjadi apa nama? Fa'il. Kalau khair tak boleh menjadi fa'il di sini ya. Itu sifat musyabbahah. Terima kasih. Okey, sama-sama. Itu jadi bezanya sifat musyabbahah. Sifat musyabbah dengan isim tafdil. Sifat musyabbah ni sifat yang mendekati dengan pelaku. Ya, maknanya yang dekat-dekat dengan pelaku. Dia boleh menjadi macam pelaku. Tapi kalau sifat isim tafdil dia hanya sifat saja. Tak boleh kita jadikan dia subjek. Kalau tak sifat musyabbah boleh dia menjadi subjek. Tapi dia sifat. Kalau di sini adalah sifat saja. Okey? Boleh? Kalau tak ada soalan kita terus ke contoh yang selanjutnya. Contoh yang ketiga. Masih surah Al-A'la lagi ayat ke-11. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yatajannabuhal ashqa. Ada ya di sini ya. Wa yatajannabul ashqa. Wa yatajannabul ashqa. Apa artinya? Wa yatajannabu. Wa yatajannabu dan orang-orang yang celaka kafir akan menjauhinya. Ashqa apa ashqa di sini? Wa yatajannabul ashqa. Dan orang-orang yang celaka akan menjauhi. Ashqa ni apa artinya? Yatajannabuha apa yatajannabuha? Artinya menjauhi. Yatajannab artinya menjauhi.
Ashqa artinya apa? Celaka. Celaka. Sifat orang tersebut celaka. Maka terjemahannya dibalik ya. Ditukar ya. Wa yatajannabuha itu artinya tajannab artinya menjauhi. Al-ashqa Ashqa dengan wailun apa beza, Ustaz? wailun apa celaka, sama saja. Secara bahasa sama, tapi secara asal katanya lain. Nah, asalnya di sini ashqa. Jadi ashqa ini artinya celaka ya. Yang celaka atau lebih celaka di situ boleh. Dia tak tuliskan lebih celaka, tapi cukup dan orang-orang yang celaka akan menjauhinya. Jadi sini isim tafdil karena dimulai dengan alif hamzah ya. Ashqa. Apa arti asalnya ashqa apa? Nama neraka Neraka syakor kalau neraka syakor ya. Ini sifat ashqa syaqiyun. Artinya asalnya adalah syaqiyun. Syaqiyun syaqiyun. Syaqiyun itu celaka. Ashqa lebih celaka. Apa ni? Dia tulis syaku. Syaku. Syaku ni syakko asal kata yang Kata akarnya syaku. dasarnya asal mulanya syaku. Oke, ada soalan tuh contoh yang ketiga nih. Ustaz tu waya tajan nabuha. Cuba Ustaz asingkan dengan makna Melayunya dan menjauhi. Nah, ada ha. Aku nak fahamkan. Oke, wa sendiri dan ya. Kita tulis inilah atau ya. Wa campur tajannaba artinya menjauhi. Ini asalnya wa yatajannabuha. Yatajannaba. Ha domir. Ya depan tu mudhari. Ya depan mudhari, betul. Ya depan ya. Mudhari. Nah, ada na pula situ. Yatajanna memang satu perkataan. Tajannaba asalnya tajannaba. Tajannaba yatajannabu artinya menjauhi. Asalnya tajannaba. Namanya mudhari.
tajannaba. Tajannaba, ya. Asli mana? Jannaba. Asli ada? Jannaba Tak yujannibu. ada. Kalau asli ada, mesti ada sifir. Asli tak ada ni. Wah, Okey, boleh? Boleh, Makku? tak boleh. Terputus. Ha tu refer kepada siapa? Ha tu domir muttasil untuk siapa? Menjauhinya. Nya tu apa? Nya tu kepada ayat yang sebelum. Fadzakir in nafa'ati dzikra sayadzakkaru man yakhsha wa yatajannabu al ashqa. Ustaz, tadi mak aku kata tengok sifir tu, kalau dia mati dia sifir 9, kolom 9. Tafa'ala. Betul. Tafa'ala. Dah boleh tu dah. Ya, betul. Dah mahir tu. Dah boleh menentukan mana. Ada sifir. Ada speech. Tafa'ala ya tafa'alu. Sifir 9. Tafa'ala ya tafa'alu. Tambahan dia huruf ta. Jangan ain yang bersabdu. Nun di sini ain. Tafa'ala. Nah, jadi kita review sikit apa yang dah kita belajar, maka kita akan jumpai sifir berapa untuk fi'il yang ada tu. Ya tajannaba, tajannaba asalnya. Hari ni bolehlah campur-campur sikit Ustaz, sebab isim tafdil ni macam mudah sikit. Alhamdulillah, ya. Boleh kita tambahkan bila nampak ada fi'il yang baru kita jumpa akan kita tambahkan lagi nanti. Tajannaba asalnya kalau kita asal yang sekali jannaba. Jannaba yujannibu. Artinya menepikan. Tepi sebelah atau sebelah itu artinya bahasa Arabnya janibun. Janib itu sebelah. Janibun. Rumah saya sebelah masjid. Janibal masjidi. Janibu sebelah. Rumah saya sebelah kedai. Baiti janibal dukani. Atau janib itu artinya sebelah. Kalau tajannaba menjauhi. Okey. Jadi Ustaz, tajannabu tu dia bukan tepi, dia jauh, makna dia lari. Lari memang bertambah satu huruf dalam fi'il itu boleh menjadikan makna dia lain dari asalnya. Janib itu dekat. Kalau yang ini dekat, janib itu sebelah-sebelah. Janibun. Kalau udah menjadi ta, ditambahkan ta, itu menjadi jauh, sangat menjauhi. Tajannab. Kalau kita cakap dengan orang tajannab, berarti kita suruh menjauh dengan dia tu. Kalau dia suruh janibi, dekat dengan saya janibi. Tapi bila dah menjadi perkataan tambahkan ta, maka kita suruh pergi jauh sana daripada saya. Tajannab. Okey. Kita ke contoh selanjutnya ya.
Asy-Syams ayat 12. Bismillahirrahmanirrahim. Idzim ba'atsa ashqaha. Idzim ba'atsa. Idzi. Ketika bangkit. In ba'atsa. Bangkit. Ya, ashqaha. Ashqa sama dengan yang di atas. Orang yang paling celaka. Sama dengan yang di atas. Cuma dia bersambung dengan ha. Jadi tak nampak ya. Ashqa sama dengan yang di atas. Paling celaka. Ha, di antara mereka sama dengan yang di atas ya. Ashqa. Salin je yang atas. Syaqiyun. Ashqa syaqiyun. Okey ya. Nombor 4 ni sama dengan yang di atas. Maka tak perlu kita panjangkan. Ada soalan untuk nombor 4? Fi'il tu Fi'il in ba'atha. atba'atha. In ba'atha. Izim ba'atha. In. Kenapa di sini idzi menjadi ada mim? Karena dia menjadi apa? Hukumnya apa, tajwidnya apa? Nun. Iklab. Nun mati bertemu dengan ba maka menjadi mim. Nun itu bertukar. Iklab bertukar menjadi ba. Asalnya in ba'atha. In ba'atha. Apa artinya in ba'atha? Bangkit. Bi'sah. Kita tahu bi'sah. Bi'sah itu artinya kebangkitan. Bi'sah. Yaumul bi'sah. Ba'atha mati. Mati. Tak bangkit. In ba'atha yan ba'ithu. Yang ba'ithu. Yang ba'ithu. Asli ke tu? Ya, baru masuk tadi ada cucu tak. Ya, itulah. Kalau aslinya ada. Senang sifir. In ba'atha. Kalau bahasa Arab kita sebut yang biasa tak perlu guna iklab tak apa. Contoh in bahasa nih, kita tak perlu sebut im bahasa. Nanti kalau im bahasa nanti tertukar pula menjadi mim kan nun tuh, maka sebut yang biasa saja in bahasa. Tak apa. Tak perlu ditajwidkan. Kalau tanpa ada iklab, bunyi dia im bahasa. Boleh saja. Alif nun mati di bawah. Im bahasa. Ya, sebab sifir dia nanti sifir im bahasa. In ba'atha. In fa'ala. Sifirnya adalah sifir berapa? Sifir 6. In fa'ala yanfa'ilu. In fa'ala. Yani in ba'atha. Sifir 2. Sifir 6. Sifir 6 yang kuning biru. Oh, alif nun kan? In kan nombor 6 tu. In fa'ala tu. Tukar pula dengan sifir 2 Ustaz. Betul, sifir 6. Ustaz, tanya satu Ustaz. Ya. Tapi Ustaz dah cerita dah dulu. Tapi tanyalah sekali lagi. Kalau dalam bacaan kita, a'la tu yang atas tu nada kita rendah Tapi apabila nada dia tinggi Ya. Nada tinggi Nada tinggi. Macam sebab ni. dia ada Macam ha di sini ya. Ashqaha. Ha tu kita nada tinggi ke atas, mat dia ke atas sebab alif tu ke atas. Atas kan berarti tinggi.
Kalau ashqa kita baca ashqa ini panjang ke bawah. Ashqa. Nah, rendah. Kita baca rendah ke bawah. Itu cara membaca. Tapi kalau abfu itu yang sebelah tinggi lah balik kan dia ada alif kecil atas back. Ya. Kasih. Tak ada terang dah dulu. Ini cikgu Quran. Saya tak berapa faham bila orang sebut bacaan tinggi dengan rendah. Dari sudut taranum ke apa? Maksud bacaan tinggi ke rendah. Saya tak faham. Tu saya dia pasal tinggi terlebak. Boleh tinggi dah. Kan tinggi. Kalau sampai nak rendah tu cerita macam neraka, suara dia rendah lah tinggi. Ini dari segi cara membaca saja untuk membezakan mana dia alif yang biasa, mana dia alif maksurah. Maksurah. Macam Soleh tu pandai tajwid. Pakai tajwid dia. Okey, boleh? Kita ke contoh selanjutnya yang kelima ya. Yang kelima, Al-An'am 117. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbaka huwa a'lamu man yadillu an sabilih. Inna sesungguhnya rabbaka Tuhanmu huwa a'lam, huwa dialah a'lam yang lebih mengetahui man yadillu man yang tersesat tentang orang yadillu yang tersesat an sabilih dari an sabilih jalannya. Maka di sini nampak ada isim tafdil tak yang ada hamzah di depannya. Baris atas hamzah. Ada a'lam saja. Ada satu saja a'lam. Ya, a'lam. Yang lain tak ada kan? Yang lain tak ada hamzah. Ada hamzah i. Tak kira, dia tak kira tafdil i. Yang hamzah baris atas baru dia kira isim tafdil a'lam. Artinya apa? Lebih mengetahui. Yang lebih mengetahui, karena di sini sifat Allah yang lebih mengetahui. Isim tafdil. A'lam. Yang memiliki sifat yang maha tinggi. Di langit dan di bumi. Apa artinya a'lam? Lebih mengetahui. Maka kalau tahu apa tahu itu? Orang yang tahu disebut alim. Orang yang tahu disebut alim. Alimun alimun a'lam. Tak panjang ke alimun ke atau alim? Alimun karena dia merujuk kepada orang ya. Alimun merujuk kepada orang yang berilmu. Orang yang mengetahui. Sifat orang yang mengetahui. Ya, alim itu boleh menjadi
isim fa'il dan juga boleh menjadi sifat kepada seseorang yang tahu, disebut alim. Nah, itu. Alim. Akarnya alim. Alim. Itu panjang. Alim. Jelas sebab orang kan? Nah, sebab orang. Orang kalau kata dasar dia alimah. Alimah, ya betul, alimah. Satu lagi ya dillu. Itu fi'il. Fi'il. Yadillu. Sifil berapa? Yadillu. Sifil berapa yadillu? Yadillu. Matinya. Dhalla yadillu. Fa'ala yaf'ilu. Dhalla yadillu asalnya fa'ala yaf'ilu. Ya, wazannya fa'ala yaf'ilu. Sifil berapa tu? Asni? Ya. Sifil berapa? Dhalla yadillu. Sifil berapa? Fa'ala yaf'ilu. Sifil 3 bukan? Sifil 1B. Yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu. Dhalla yadillu. Oh, betul. Jadi dhalla tu bukan kita cari sifil berdasarkan ada satu. Tak, sebab dia dua. Di sini dua. Dhalala. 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 Yadillu. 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 Satu B. Sebab dia sulasi. Ya, sulasi. Fi'il sulasi. Aku cari sifil ke bawah yang ada tanda salah lu. Salah lah. Sebab dia okey. Dia sulasi. Dia sulasi. Dia bukan khusus. Dhalala fa'ala. Okey. Contoh selanjutnya yang keenam, Al-Mulk ayat kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladzi yang khalaqa menjadikan al mauta mati atau mencipta mati, wal hayata dan hidup, liyabluwakum supaya dia menguji kamu, liyabluwakum ayyukum siapa di antara kamu, ahsanu yang lebih baik, amalan amalnya, amal perbuatannya. Maka dari ayat yang panjang ini, mana satu yang boleh kita masukkan dalam isim tafdhil?
Ahsanu. Ayyukum masuk tak? Ayyukum? Tidak. Tak. Apa sebab? Sebab dia bukan syarat, dia tak lengkap. Dia tak lengkap syaratnya. Yang pertama, barisnya dia mati di belakang ayyukum, dan juga dia ayyu, bukan sifat. Bukan sifat. Ayyu bukan sifat. Ayyu itu apa? Di antara. Yang menghidupkan. Mauta wal hayat. Ayyu tu zaraf. Zaraf. Lebih baik, artinya lebih baik, ahsan. Ahsanu. Apa asalnya? Hasanun. Hasanun, baik. Ada juga yang sebut husnun. Husnun. Hasan atau husnun? Husnun. Tanwin hujungnya. Tanwin hujungnya. Itu tanda isim. Tapi bila ditafdilkan, maka hilang tanwin tersebut, tambah hamzah di depannya. Oke, boleh? Fi'il khalaqa tu tak apa, senang dah. Yang tu liyabluwakum. Oke, kita coba liyabluwakum ya. Liyabluwakum. Campur liyabluwa. Apa artinya liyabluwakum? Dia menguji kamu. Dia supaya dia menguji kamu. Li itu supaya, yabluwa artinya dia menguji. Allah yang menguji. Ya, di sini dianya besar. Dia besar, maka Allah. Kum menguji kamu. Yabluwa dari kata bala. Bala yablu. Maka dihidupkanlah. Wa itu dihidupkan. Bala yablu. Bala yablu. Satu i. Bala yablu. Sepatutnya baris mati. Tapi karena dia bertemu dengan kum, maka menjadi dihidupkan. Yablu menjadi